Misilittassaqarpunga. Takulaarumaarpara qanoq iliornersoq. Kigutissaqalaarlunga. Uffaqqalerpit? Suu. Yes, torrak. Arpiliuk. Nuannissaaq. Taava pisiniarpallallu taava. Nå, ajunngilaq pisiniassaaq. Aju. Ila. Uppalaarlunga taava. Aamma siullerpaat. Ateqarpunga Inooraq Enoksen, vloggi qulissaat. Isiginnaarluarisi. I think it's the first time I realized that time goes so fast. Time passes day by day, every week, every moment, second passes, even you thought it will never go this fast. Because today, the vlog is only about the time. Halai! Godmorgen, godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Ullumikkut sapaat 2. juli, vloggi qulissaat. Qassiuama? Nå, 203. Ammarpal. Hej. Hallo. Hallo. Hi. Godmorgen. Good morning. Aperiusungajakkaluarama aana kisianni iluara. Biilit sinikkami. Taava niulerluta takuleriallarigut isigai. Alersiiarsimavoq. Kiisami ataqqi. Takussaassuuku. Ataqqi firehjulerai. Batteritoq. Hej. Nammattuit. Hej. Hej. Eba. Iluarsisimapput. Det er bedre, ikke? Jo, nå, det er godt nok. Ja. Kiamaanna. Samani oqaloqateqaaq. Oqaloqateqaaq. Tupappallappoq inimiisimanngikkaluarmi taama amerlatigisuni. Ukioqarnissani. Aqaguuna naapittussaavakka pavani. Aa. Ja, ja. Oktobermi 88, uummaa tuppin. Qaanarluunniit ajornangaat. Ukiut taama sukkatigisut. Tupinnaqaaq. Illaqassimaana. Hvor gammel er du? Qassit ukiormi? Hvor gammel jeg er? Ja. 61. 61. 61. Illit. Huva. 27. 27. 27, oh. Ja. Oh, bare det også. Ja, ja. Aatsaat sukaruuttortartoq. Takuvarput. Ja, ja. Just a reminder. Ullumi pingasunngorneq. Kapitikka. Ilallarmisuutikkavit. Ilallaannersilaaramigit. Aa, ila. Qaangiuteriikatappoq. Ila. Aa, annernarpaa. Aa. Tupallutit. Aa, tupannarpaa. Aassassa. Kapiteqqittussaalluni. Ila. Aassassaratsi. Naja, naja, kapitikka. Qaammat pingasunngorlugit. Uanga ja ilaanngitsoorlunga. Liamami ilaanngitsoorama, Najami ilaanngitsoorlunga. Uanga WC-mi. Kapitikkavit. Kapitikkavit. Aa. Ilallarnikkavit. Pikkoripputit. Annamineeqqat. Qaammatit pingasut inooriarputit tassa. Allanut ila aatsaat qaammat. Alle. Ullumikkut tallimanngorneq. Sapaatip akunnera sukkaq ila. Ullumikkut firmaminngaanniit firmafest. Sommerfest hedder det. So. Ataata bye. Ataata bye. Ataata sulersoq. Ataata festerialersoq. Ataata party. Ataata party, party. Naja. Ataata bye bye. Tata, bye bye. Tata, bye. Naanamun. Naanaana. Naanaana. Pikkori. Det er så flot. Det går bare frem. Ja. Anaja inga tikippoq. Anaja. Hello. Hej. Inga Anaja. Anaja. Nunora, nunorak, nunora, nunorak. Nå, Anaja. Nå, Anaja. Anaja, ingaana Naja. Nå, Anaja. Ingaana Naja. Ana, Anaja. Anaja. Ai, sutorpit? Mamartoq. Nå. Nakkalinngilatit. Anaja Nuummiunngorpit? Anaja Nuummiunngutallappoq. Anaja ferie. Anaja ferie. Ja. Susiorpit? Ikuittarputit ila. Singaji. Nuinniarsarilerpit? Nuiammerpit? Ja. Ana. Iku, mutamma. En, to, tre. Nu. Ja. Ja. Anaja, ba, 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 ba. Appa. Hej. Hej. Ila. Qaammatimut tullianut quisitsisussaagatta. Taassumunnga atatillugu Esmeraldamut neriartornikuugutta overraskelsessalerlugu. Filmiliulaarnikuugummi neriartoratta. Ma. Ai, klipper. Hej. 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 Anaja, sutorpit? Una. Suna? Liffi. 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 Mama. Mama. Liffi. Ajo. Skål. Aappamini. Ja. Ja. Tak. Isigallaai, takunak. Pillermualerpat. Isumasortai. Vil du være min? Ja, Oj. Ilami. Anatata. Hej. Hej. Ilaana. Aja. Eqqarsarama sooruna haismik. Killormut saassuinnaq atitileraluarpoq. Eqqussinnaanerit. Ja. Ja. Surprise. Aatsaat gudmor. Aatsaat gudmor. Tamakkuupput vloggimi uani takutissinnaasagut, anorersuaq isiginnaarsinnaagavit Kalissaani takujumaarpugut. Naanerani The Bandit Boy aamma takutitassaraluarpoq. Takuniarisiuk. Vlog tamaanga killaqarpoq. Bye.